Kaiku no ping dia. Kai setui ba? Kaino? Nuti ki chali tu ni kaino? Lahik tami ba satli bra? Natragana. Tai thim na satui si matau lai bi khoi dani ne. Mani ke dorage. Mamungi machano pine tambiri si. Hauchi satui sina kadai da. Ai khang da boining bra. Nang khangi da chume. Matau lai bina film ma tauri. Manipur kai dana ba. Jimi tammi nuksina bagi wari ni. Ai chu mati ma yaw haidana challi ni. Irang na timasi. Ngasi dagi tai thim gai ga kong na ragum si. Lai su pa roi. Tai thim na hai ba su iloi. Ai ke dorage. Ai wayam tai. Khumune. Lai tambi bra. Natragana wari sikthana bra. Hoi. Ngak sang mada matam len chalame. Adu tani. Matam le lakpa da te tharim ni ne. Ma ga ga kana phase. Miss Manipur ko nangala ba tawna tiro. Basi ngor ba kem tori ni. Khangni da ngasi de. Akhoi babung de loi hai do ke bra. Miss Manipur ka pungchai chai re. Ai ngasi chatok podne mangolo do mandram ne. Nangi chakri da khalang ngam re asengba. Chakri da nate sumban da hapa ka chu doi ni. Adu no phare ne. Ai she besole olan ba. Besol ol halaga bara hawraga charaga pungnun da thamna ba. Phagina te sanan bi. Ai nana tawai do tawrage ba. Adu awung ni ta urunu ko. Ise, akhoi tamo chakai se kadai dano? Matau lai bi khoi dani. Miss Manipur hoida. Hi, Sananbi. Noi da lai ni. Kai se lui no. Film shooting chalu bane. Manung na changche. Nang na Miss Manipur tarak pado. Ai kaya marau ya. Thanks. Welcome. Thagat pibagi hamamo. Noida Ningthoukhongjam nupa ama angang tuition tawba lakbra. Lai. Sinatro. Mane. Akhoi manaktagi lekai gi bungsingni. Akhoi ingkol chawba gumbani. Madi yam phai. Larik tambibana phariba, lamchat bebana phajariba. Akhoi pabungna sune yam nyai, yam cha iko. Ibunglo. Natiba. As kisak salukino. Soy batare na. Ai sela ini. Nangi se maram mama leiba mali. Tamodo chaga khara khara thamane handakti puntok to khre. Thabak lei haiduna ne hekta chenki. Pangpi pi thauno. Anab leibro. Anabagi wanati lamdam narakani. Yes, masiging sabse jalamni ko. Malakpada harauduna ne matam lelamane. Ado haudi to. As soiba soiramnida. Nangna noma nupa amada misi khasanbada upthuda naturaga ing na ing sabado. Is madubu ai na rohing chabi. Mitna khangobu natiye. Matom te ekta. As automatic misi. Aduna ni aini laisi. Ai khangi. Tamo Ningthemga nangase sebot mari mairin mari nataba top mari ama leri. Nang khamban jong maliko.
ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏꯗ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯋꯥꯗꯣꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯊꯪ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯥꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯃꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯗꯤ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤꯅꯤ ꯐꯣꯡꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯐꯝꯃꯝ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁꯄꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯔꯤꯃꯣꯠ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯝꯃꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯄꯤꯁꯅꯨ ꯃꯁꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎꯠꯄ ꯇꯥꯏ 5ꯅꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯎꯠꯀꯅꯤ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯏꯊꯦꯝ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥꯟꯕꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯌꯦꯡꯁꯅꯨ ꯇꯥꯏꯊꯦꯝ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯑꯁ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯉꯛꯄꯁꯤꯗꯤꯕ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯪꯉꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯍꯪꯉꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤꯁꯤꯅꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯆꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯒꯦ ꯍꯧꯒꯠꯐꯝꯗ ꯇꯧ ꯑꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯩꯁꯤ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯒꯠꯐꯝꯗ ꯇꯧ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧ ꯆꯣꯡꯉꯣ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯃꯥꯡꯖꯧ ꯆꯣꯡꯉꯣꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁ ꯆꯣꯡꯉꯣꯍꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤꯌꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯛ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯨꯠꯇꯣ ꯇꯨꯔꯁꯤꯀꯣ ꯇꯧ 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 ꯑꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯣꯝ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯆꯍꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯃꯗꯕꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯪꯉꯤꯔꯣ ꯍꯖꯥꯝꯗ ꯁꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯖꯥꯝꯗ ꯁꯪꯉꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯤꯡꯕꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯁꯪꯕꯤꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯁꯨ ꯁꯪꯉꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯪꯅꯕꯨ ꯄꯣꯛꯍꯧꯔꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯔꯝꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯪꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯁꯪꯒꯦ ꯁꯪꯉꯣ ꯑꯃꯨꯕ ꯁꯪꯒꯦ ꯁꯪꯉꯣ 또라이 맞자 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯍꯦ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯊꯣꯡ ꯍꯦ ꯅꯥꯝꯕꯤ ꯅꯥꯝꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ
Hey, ibocha, matak ti thong na auto ka khalagi yemun hey. Hoi pabung. Ibocho. Ibocho. Kari hagi pabung. Kari hagi pabong. Hey, matan ka bisi yemun hey. Tamo to pakon sibun tam thanga piro. Pabu, pamu ni hipu ka kapi ya pabu. Hoti ko kari ka kapi ba. Pabu, tolong turai. Ayo, ayo. Ayo. Ashi. Amam mani. ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯎꯗꯁꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯪ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯦ 이세부 랄리케야라 간 하이코게 ꯑꯩ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯊꯦꯝꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯪꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯪ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯨꯠ ꯀꯃꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯪꯉꯦ ꯇꯥꯏꯊꯦꯝ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯇꯥꯏꯊꯦꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯥꯏꯊꯦꯝ